Чи кӗтнӗ те хаклӑ парне – салтак ӑшшине туйни, хӳтӗлевҫӗпе вӑхӑта ирттерни. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан Чӑваш Ен ывӑлӗ Семен хӑйӗн мӑшӑрне ҫуралнӑ кунӗ тата Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен уявӗ умӗн кӗтменлӗхпе тӗлӗнтерчӗ. Кану кунӗсем илсе вӑл тӑван килне, ҫемйине таврӑннӑ. Хастар арпа тата унӑн ҫывӑх тӑванӗсемпе Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов тӗл пулчӗ. Вся республика, все люди, каждый гражданин, наверное, настроены на помощь и поддержку семьям, чтобы им там, на передовой, было спокойно. Ӑшӑ сӑмахсемпе парнесем Семенӑн мӑшӑрӗ тата асламӑшӗ патне вӗҫеҫҫӗ. Шӑпах ҫак икӗ ҫын хавхаланӑвӗ, юратӑвӗ тата ӑш пиллӗхӗ санитари инструкторне кулленех вӑй-хӑват парса тӑраҫҫӗ. Ҫар ҫыннипе тата унӑн ҫемйипе тӗл пулнӑ май Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов Хӳтӗлевҫӗсене тата вӗсен кил-йышӗсене тӗрев пама яланах хатӗр пулнине каларӗ. Иртнӗ эрнере йӗркеленӗ координаци ларӑвӗнче вара ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансен тӑванӗсене медицина ӗҫченӗсем хӑйсен тимлӗхне ҫирӗплетесси пирки те сӑмах пулнӑччӗ. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑхсем, гуманитари пулӑшӑвӗсем салтаксемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна Семен та ҫирӗплетет. Патвар каччӑ ятарлӑ ҫар операцине пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче лекнӗ. Хам шухӑшланӑ тӑрӑх, питӗ тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ, питӗ смеллӑ ӳснӗ вӑл. Ун помогать тумалла пулнӑ труксене, труҫасене ытларах. Ҫавӑнпа пӗрре те отказ памарӗ, призывать тусассӑн та Это военкоматран бумага илсен сразу уже соглашаться тунӑ. Тӑван тӑрӑхран пин-пин ҫухрӑм аякра чухне те кил-йыш яланах Семенӑн чӗринче. Кӗсйинче вӑл ҫемье сӑн ӳкерчӗкне упрать. Мӑшӑрӑн парнийӗ йывӑр самантсенче пуҫ усма паманнине калать вӑл. Эп хамӑн мӑшӑра питӗ юрататӑп, унӑн шухӑшне пӗрмаях мала кӑларатӑп. Кашни кун юратап тесех тӑнӑ. Питӗ пулӑшать. Киле килес килет, киле килме пулӑшать, юрату, ача. Хамӑн ывӑла та ашшӗ пирки питӗ нумай каласа паратӑп. Ашшӗ ашшӗ пек пулма сӗнетӗп. Ашшӗне питӗ юратать. Ашшӗ килсен ашшӗ алли ҫинчен анмасть. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче Раҫҫей халӑхӗ ҫирӗппӗн чӑмӑртаннине куратӑп. Ҫакӑн пек ҫӗршывшӑн кар тӑмаллах, палӑртать хастар ар. Семенпа Елена кил-йышне ҫӗнӗ кайӑк та вӗҫсе килмелле. Ҫак савӑнӑҫлӑ пулӑм ҫар ҫыннине уйрӑмах хавхалантарать. Мӑшӑрне, ачисене, тӑванӗсене хӳтӗлеме хатӗр пулнине ҫемье пуҫлӑхӗ хӑйӗн тӗслӗхӗпе кашни кунах ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев.